Ai asing bahagsang asidi asomna leirabadi no magi partapum tarktuna mangkrgani lairam len asida layam sing sinaibu amam manase na koi sendan bonni oin tham kibana ai nakari sutau jabangam droko untuk susah ira Kari sulai trabi oi lamdang oi bi kaibang manaso ngai balai tanai sana kudo biai oi bi bu magi kut sijin jabasari matam madudai nakati lai traba mogom yeng na leiraban ko amarom dai kaibang man kudo padu sijilam drabadi ai dia si saroi oi na kari suning sing thok kana leram lagani madugi damakte yang na pai Masana masabu ninda kayarak hanna tawjarabagi tungda saroi mangdani taaduna lairaba magi thangai seng bhaksang adubu tungoi naramlaga amambagi bandinungdagi nanthokraba upai thirage warepkre kayamuk sang bamam lambi oidunasu leptana chatlabadi angan bahaibu soidana karigumba amambagi sarang asidagi amuktang nanthok ngamlabadi Magi kudok yai oibi amuk hana phangba arubo oiroi kudok adu phanglabadi masa maksu amuk hana ahingba lairam len gi saroi oiraktuna pangal sakti pum mahanjilakani haibase sen thajarame nong manung thilamadi lausing pan bagi matam oirakadore haiduna gorgo smagi marup mongamga makoyani na ninja balopam maduda lau suba satkirami amarom diyumdadi manem lukrabi ngangbigi makok yamna hakatsay haiduna mangol de phak amathaduna mamauna samchetna singba hathaduna hik pharami mamauna hik kaina mapuroi bana yamna nganna laikidabadagi apikpa macha gorgoga yamna wana nang namingondagi niduna hinglakpa punsigi kudong tiba tangkak kaya wari sing mamu dali duna tahalami hai bema hojekti taibang mapu inungdamdagi nangsu isanu paga wai thungladana yum masigi mau ama oiredo hadaki mapoki thadoknaba yadraba achetpa marini koi bema oirakadaba thengnarakadaba awa nungai pumba saruk yaminagadabani mioiba taibangi awa ba nungai ba pumbadi mapu magi khusemni ibema taibang mioiba ikhoina kag hitokpa ngamba pon natte yengo nong malai khidraba nakubok na ai mang dalak sana mang tak oina tak lambadagi isa gorgogi saktam ani sukhi bani do imai pema mikap tholakpada magi phamungi kangkhal haido ulubadilji lai masagum leramle inemdi ngayak tang gyan bumangi pumnamak ase kanagumagi mapamda haidok tamthokpa yaba wa manate bema ima nasanu pana nong hek ngalakpadagi saktam mama aduga numit hek takhibagana saktam mama waribasibu mapongai natabro nate inhemnane mi mamangda tu pongai gini haibani kui dari ai khoi na yam no waramba
ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯗꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯅꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯄꯤꯅꯤꯔꯨꯅꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯛ ꯍꯪꯂꯨꯕꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯇꯝꯂꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯪꯆꯥꯛ ꯋꯥ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯕు ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯗ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ngasi numidang asidi gorgo nahal makhaiga manaramde maadi kaidangwaidasu mapangan sinaduna thabak surdabana ngasi magi mataw amungamga tanabugum yopak paiduna laitawrubada war male numidang gi sak hek tokpaga thajman mi wari watai ka koina sanaramdre phamungda tu thakibaga na koktuna tum thagre Amaromda Tajaman Bisu Topom Konglamde Wari Watai Tonaduna Ngayak Pamin Nagadava Gorgona Mana Koktun Tum Takrabanina Manem Nanungten Matam the Mongon the Libi Kibawari Singadu Asum Lingsing no Kal Sam Kalami Gorgo Yangang or Igipun Sigi Awana Ten Kibasing Giwari Singadu Ningsing Lurga Mapuro Nungsin Cook Kraying Lame Mamai Tangdadi Tangjil Laglabada Tajaman Misu Tu Taduna We Tanaba Honakre